from what I can tell, this is a lot longer than the other documentaries. This is now actually from the company's YouTube channel. I think they did the rest on their YouTube channel, so I can watch it there. With it being longer, I imagine it's going to incorporate very important moments for the actors, the crew, but also probably some of our real favourite scenes from I Told Sunset About You. I wonder if it's going to incorporate scenes where you think only one of the actors was there, but actually both were there watching one another. This happens a lot, by the way. I'm sure you guys have seen other shows, but they do this where you think it's just one actor filming something, and there's usually like 30, 40 crew behind, plus 6 or 7 of the other actors. But it's also used because another actor wants to see how another one acts to better themselves, but also as time goes on, you learn as an actor to get over your insecurities and realize that you are acting and these people aren't judging you. And that's what I like about these two, because they're friends. And it shows clearly that they understand each other. And they've been friends for, I think, quite a while. Was it even before they did My Ambulance? Maybe I'm wrong about that. And they're both quite young as well. Was intense? Okay. And the background, yep. You have to understand your character. Okay. So as an actor, you have those skills as well. Oh, I see what you mean. You had to learn Southern Thai dialect to dive. Okay, yeah, I see what you mean. I love when you're on set and you have to learn these things. Oh, how to float. Oh, did you not know how to swim before? Okay. Diving equipment, yes. 4th of the 9th, so they filmed this quite late on, after reshoots. Or around reshoots. 15 scenes in one day. Ooh. That's really difficult. That's a lot. The humorous, yeah, in one day, that's a lot of scenes. That's draining. So a lot would have been shot outside. I'm glad they kind of had these issues. Yeah, it's hard to get into the emotions. I think that's really important what they're saying here, and it is actually more difficult than you think when you have to do multiple scenes throughout a day. And because they're not shot in chronological order, in other words, the episodes aren't shot like an episode, as you see here now when you're watching it. They're actually shot quite individually and then spliced together to create different episodes. But when you have to change from being, say, angry to then cathartic and laughing to depressed in one day, it's very, very draining because you have to make sure it's right. Obviously, they've had a lot of issues about rain and shooting indoors, outdoors, understanding the character in the scene. It's really difficult because they've also learned, as I said, scuba dive or how to use the equipment, obviously because of the underwater kiss that they have, to float, just other things, Southern Thai dialect, see, things like that, very difficult, because of these characters. It seems like they went through a lot and it paid off, but it shows you what actors really go through. And I think people just assume it's really easy to act and you could just do it like that, when actually there's a lot of emotions, a lot of thoughts, a lot of feelings, a lot of issues that come with it. And it's a very draining time. And for an actor, it's usually not as fun, obviously, what you see. Like, they have fun, but the final product you see, we would go back and say, well, we actually did several other scenes that they took out. Or we shot this at the end of the day, and this was the 5th take. And they splice it together. And so you guys watch the show, you love it, but they watch it and go, that was a nightmare to film, or that was fun to film, things like that. And it's interesting. You can see when they do this interview here, I feel like they're both not at their most energetic. Is it me, or do they both seem just lacking? I don't know, they don't seem too happy. Sorry, just went on a random and annoying rant. Heart attack.
So this is the bra scene, which must have been uncomfortable to shoot in front of so many people. And he's also topless. Like, I don't like shooting topless scenes. He's got a good body. This is also where he has that kind of breakdown where he kind of wishes he could be something that he's not to make it easier on everyone. ตอนอ่านบทตอนแรกอะไม่ได้เป็นเสื้อในเป็น it was lipstick. Okay. I think the bra is way more significant เสื้อในแล้วก็ and has much more impact. เขียนเป็นทาลิปสติกพออ่านเมื่อคืนน่ะเป็นเสื้อในงงปะงง But it makes sense in his confusion and his wanting to be what they consider ปะต normal. องแต่ปะตองมันปิด ใช่เหมือนว่ามันถึงจะเล่าชัดว่าโอ้เอ๋วไปเห็นสิ่งนี้เลยทำให้กลับบ้านมาทำแบบนี้แต่ว่าพอมันไม่ได้มีซีนปูมาก่อนมันเลย Yeah, there was no introductory scene. Oh, that might have really changed the impact of it. เขากำลัง สื่ออะไร อะไรอยู่กำลังแบบอยากลองอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ในนั้น But then they edited it in a way that still made แล้วเราก็ไม่ sense. รู้ว่าเสื้อในที่เขาจะหยิบมาคือลูกไม้สีแดง สีแดงอะ แบบแดงแบบ ไม่คือเราใส่แล้วเรามองอ่ะ เป็นแบบตี 4ตื่นมาใส่เสื้อในสีแดง 4 in the morning. แล้วร้องไห้ 4 in the ไม่ morning. ได้อ่ะ เห็นแล้วแบบ ถูกส่งสู่สายตาคนนับล้านนะฮะ Yeah. ตะกัวต้องแบบเนี่ยต้องอย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้แหละเพราะตอนแรกอยากให้ไปป่าตองเหมือนไปดูผู้หญิงที่แบบสวยๆแต่งหน้าสวยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อลิปสติกมาทาปากอะไรเงี้ยตอนแรกนะเป็นแค่นั้นแต่ว่าพอป่า No, I like what they did here. จะทำยังไงดีให้แบบซีนมันแบบได้ความคัมมิ่งออฟเอจแบบเดิมอะไรเงี้ยทางด้านเรื่องเพศอะไรเงี้ยก็เลยหรือว่า This is a really important แล้วมัน scene. ก็เลยอยากจะแต่งสวยเหมือนผู้หญิงบ้างอะไรเงี้ย Yeah, there he is watching him. Yeah, that doesn't shock me. If I had been his partner, I would have been there watching this scene. It's really important. Oh, the shift in emotions from him just then. พยายามกดนี้ถอดสายก็ได้ดึงสายดึงเข้าไปดึงเอาให้เล็ดไปเลย Because, yeah, him wearing a bra wouldn't have changed who he was. See how draining it can be? It's 4 in the morning, don't forget. And then he just shoves him in this position. Didn't like that. I didn't like that. ก็กลายเป็นว่าดีกว่าเดิมด้วยเพราะว่าจริงๆบทก่อนหน้านี้มันปูมาแล้วว่าแบบไอตัวเต๋เองมันแบบจับนมของโอเอ๋แล้วมันไม่มีให้แบบอีเต๋มผลักออกอะไรเงี้ยแล้วซีนนี้มันก็เลยอยากใส่ยกทรงแบบโกยนมอย่างเงี้ยก็กลายเป็นแบบซีนกลายเป็นว่าดีกว่าเดิมด้วยซ้ำอะไรเงี้ยBut I didn't like when he pushed him there to get him in that position. I like how he told him to stay in character, because it can sometimes you forget you can slip out. They're not method actors, which I appreciate, because method actors are really hard to be around. เป็นไรวิชาเนี่ยปวดท้องเลยพี่ว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นแบบอยากสัมผัสกันเหมือนแบบอยากจะบอกเขาว่าเราขอโทษ Oh, okay. So have show more desire. Okay. I love listening to the director's ideas here. He definitely wanted a lot more intimacy, and they clearly weren't giving him as much as he wanted throughout. But he got them to a place that worked. เต๋พยายามจะหลบเลี่ยงในการพูดเรื่องความสัมพันธ์กับโอเอ๋มันไม่มีดาวอะไรเท่าไหร่เลย
แต่ว่ามันต้องเล่นผ่านสายตาแล้วก็ผ่าน Yeah, when there's no dialogue, ทำความความต้องการของสองคน really have to portray it in the eyes. ต้องมากพอมันถึงจะทำให้ซีนนี้มันมีความหมายซึ่งฉากนี้ก็คือฉากที่ The body movement ที่เป็นความรู้สึกที่ห่วงใยโอเอ๋วมากกลัวเขาจะสอบไม่ติดกลัวเขาจะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องรวมถึงเราคิดถึงเขามากแต่ไม่ได้หมายความว่าอยากให้เขาต้องมาเจอเราหรือเขาต้องมาเจ็บปวดเพราะเห็นหน้าเราอะไรเงี้ยตัวเต๋เนี่ยที่กำลังจะเดินออกจากบ้านแล้วความรู้สึกก็คือเหมือนแบบมันว้าวุ่นแหละอย่างน้อยๆให้เราได้เห็นหน้าเขาให้นานขึ้นก็ยังดีอะไรเงี้ยตัวละครเต๋มันก็เลยแบบเดินวนไปวนมา Oh, I love his explanation. เขาทำอะไรอยู่ Because it's his story. วินาทีที่เขาเห็นว่าโอเอ๋วแบบเปิดสมุดมาแล้วก็แบบเห็นโอเอ๋วได้ซาบซึ้งอะตัวเขาก็รู้สึกดีตามไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจังหวะนั้นเองมันเป็นจังหวะที่โอเอ๋วหัน But I love how it's now. Yeah, I love how it's filmed. เต๋ก็ทำตัวไม่ถูกเพราะไม่ได้ตั้งใจที่จะมาจีบเขาอะไรเงี้ยแค่อยากเอาสมุดไปให้เขาเฉยๆแต่ในโมเมนต์ที่ของการมองตานั่นแหละทำให้เกิดความต้องการและแรงปรารถนาในใจบางอย่างของตัวละครมันไม่ต้องพูดเยอะ There's a lot of emotions in this, a lot for the actors. เกิดการเล่นเกมทั้งความรู้สึกของทั้งคู่ละว่าแบบถ้าเรามีแรงปรารถนามากพอมันเหมือนเราจะมีแม่เหล็กต่อกันในการที่จะดึงเข้าดึงออกหากันอะไรเงี้ยยิ่งเดินเข้ามาหาลูกโอเอ๋วเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยยิ่งทำให้ความรู้สึกแบบ The more, attracted he felt, the pulse was strong. เขาก็อินโฟไว้ตามสัญชาตญาณของเขาเนี่ยในการที่เดินเข้ามาหาบิลกินแล้วบิลกินก็เห็นว่าเขาเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆก็ค่อยๆอยากจะเข้าไปจูบกับเขาแต่ในโมเมนต์ที่กำลังจะกลับเข้าไปจูบเนี่ยพีไม่ให้จูบพีเบี่ยงหน้าแล้วก็เดินหนีออกไปทันทีโอ้โหมันเป็นโมเมนต์ที่แบบ Oh, that was a moment, yeah. ของการที่แบบเรารู้เลยว่ามันมี Because it shows the dynamics of both of them. แต่ว่าพยายามยับยั้งพยายามจะยั่วพยายามที่จะเรียกร้องความสนใจมันเป็นวิธีการที่ทำให้ตัวละครเต๋เนี่ยเหมือนทำให้ความรู้สึกมันยิ่งไปขึ้นเรื่อยๆ Sometimes มันเลย to improv works. เขาค่อยๆเดินวนไปด้านหลังแล้วก็เข้าไปกอดกันกล้องเดียวเลยแบบ This camera only, so they are shooting with multiple cameras. แล้วตรงนี้พี่จะคิวก็คือจริงๆก็คือเหมือนจะหนีเดี๋ยวคนก็เลยหลบมากอดคนตายได้เนาะพอกอดกันเสร็จปุ๊บออกมาเฉียดจนเรื่องหนังจบแค่นี้ Yeah, because it's like a young desire between them in this moment. Yeah, I don't know, I can't express the awkward nature, but it's so poetically beautiful. อะไรสื่อความหมายเลยเป็นแค่ความรู้สึกเลยถือว่าเป็นหนึ่งในฉากประทับใจมากๆในเรื่องนี้ของทั้งหมดของพี่เลยตัวโอเอ๋วอยากมีสถานะแต่ว่าตัวเต๋อยากจะเป็นคุณเบล Without any status, and that doesn't work, yeah. ไม่จำเป็นต้องมีสถานะใช่ Just walking up the stairs. Oh, he's sunburned. I look like a ghost. I understand that. I didn't spray that part. See, things like that is why I think people like love the idea of them being together, because they're just such good friends, but they say intimate things. คนลุกอยู่ซีกเดียวทั้งขาเลย On one leg. Okay, so they did shoot a lot of it during this time period. I may be wrong, and it may be May. I'm gonna stick with July. I don't know. In the UK, we do the day, the month, then the year. Why did I say year? ก็เลยต้องซ้อมก่อนให้แม่นที่สุดแล้วมันยากมันเป็นแบบมันมีหลายสเต็ปหลายขั้นตอน Okay. Ready? Yeah. You never tried diving before? No. Never No. in the tank or... I'd love to practice and learn very this. And it must be difficult because she clearly is trying to speak to them in English, and I don't know how proficient their English is. I don't know how proficient hers is. Clearly, she's from an Eastern European country. เป็นให้ได้มากที่สุดคือตัวละครสองคนนะแรงทนแรงปรารถนาในใจแบบยับยั้ง Yeah, this is to do with the kiss, isn't it? อยากจะเปิดเผยความรู้สึกออกมาให้ได้มากที่สุดอะซึ่งเป็นโมเมนต์ที่เขาดำดิ่งไปสู่จุดที่อยู่ใต้น้ำเป็นจุดที่แม่งไม่มีใครเห็นเลยเป็นจุดที่แบบเงียบสงบเพียงแค่เราสองคนอะไร
where it's just those two and they can escape from ตัวละคร everyone. รู้สึกว่าแบบเหมาะกับการเปิดเผยความรู้สึกต่อกันและกันมากๆเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งใจว่าโอเคฉากนี้เราจะต้องทำให้ได้เราต้องไปถ่ายฉากใต้น้ำให้ได้เพราะมันกำลังสื่อถึงความรู้สึกของตัวละครได้ดีอะไรเงี้ยเพื่อความสมบูรณ์แบบที่สุดก็จะต้องถูกส่งไปฝึกเรียนอะไรเงี้ยแล้ว2 คนก็เรียนกันอย่างเต็มที่ และการใส่เข็มขัดอะลอยตัวไม่ได้แน่ๆใช่ไหมใส่เข็มขัดอะลอยตัวไม่ได้ยังไงก็ลงพื้นถูกปะโหไม่ต้องใส่ก็ได้นะเนาะใช่ไหมมันยากตรงที่ว่าพอเดี๋ยวไปทะเล It is. I imagine it's quite difficult learning. ถ้ามันลงไปที่พื้นเลยอะแล้วมันยืนจูบอะก็ไม่ยากเพราะว่าใช้เบลถ่วงแต่อันเนี้ยแม่งคืออยู่กึ่งกลางระหว่างผิวกับพื้นมันต้องลอยตัวได้ยังต้องจูบกันให้ได้อันนี้แหละความยากแบบมันต้องอยู่ในแนว Yeah, because you have to be in the right position, I imagine. เมื่อกี้ลองแบบใส่เบลเพื่อถ่วงน้ำหนักทีนี้มันลงไปก้นสระคือมันไปยืนเลยตอนนี้ลองดูแบบว่าไม่ใส่อะไรเลยให้น้องทำด้วยตัวเอง Well, the belt will weigh them down. Yeah, look at him trying to work out. It's really difficult to stay underwater long as well. Oh wait, this says this is now 2 months later, so they practiced for a long time to get this correct then, because we had เราจะต้อง continue กับการที่นอน 2 months. Okay. เพราะว่าเตะกับโอเอ๋เนี่ยต้องนอนเป็นปลาดาวด้วยกันและในขณะเดียวกันเราก็ต้องถ่ายใต้น้ำด้วยซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น Yeah, look, see how your body wants to just kind of sink itself down. แต่ในแง่ของการทำงานจริงๆนะด้วยทะเลที่คลื่นมันแรงมากอะไรเงี้ยแล้วการนอนเป็นปลาดาวมันจะแบบโซซัสโซเซแล้วก็แบบจังหวะมันจะไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจหาน้ำที่นิ่งดีกว่าอย่างเงี้ย Still water, yeah. ก็เลยไปลองถ่ายที่ท่าเรือ It's a shame they couldn't film inside. พี่ก็เลยแบบเลือกท่าเรือตรงนั้นหามุมแบบน้ำนิ่งๆแล้วก็ลองถ่ายตรงนั้นเอาเป็นนอนปลาดาวตรงนั้นอะไรเงี้ย They went through a lot of issues, by the way. The time framing is so interesting because we've now got here the 10th of the 7th, which I imagine, I do think they're doing it like this in time frame because then they had the 9th. Because the reason I say that is they're shooting here, but then we saw that scene a second ago was September. So they've had this thing where they've had a lot of issues. So they shot a lot of stuff. Clearly it didn't work for them and they've reshot and done more training. It just shows you what goes into make a show and how quickly they did it because they did the reshoots and this was out not long after. It just, the time frame that seeing the dates always gets, my mind has to go to that. He's afraid of the fish. Put your head, go. I can understand if it was snakes. No, not snakes, spiders. So this is how they... What is he doing? Yeah, you took too long. ขึ้นก่อนกลัวขอขึ้นก่อนนะมันมีปลาตอด เฮ้ยใครมาช่วยดึงไหวดึงหน่อยบอสพูดได้เลยบอส He obviously is afraid of fish. พูดได้เลย ขอโทษเมื่อกี้หนูกลัวโดนอะไรมันหลังกลัวเลยปลาตัวนิดเดียว His personality, I kind of like. I feel like he's the type of person you would want to actually look after as a friend in real life. You want to like take care of them. About to cry. Yeah, it didn't work, this scene right now. We've got to try and get them to float. The amount of issues they went through. But see how they can not realize they're shooting sometimes because everyone is talking around them. Someone on set should have been yelling quiet. ไม่ต้องคิดอะไรเลยอยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วก็จมลงไปแม่งโคตรรู้สึกดีเลย
It is hard to keep your body afloat like that. ดูหน้าดูหน้า ซีนเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับที่ถ่ายไปครับน้องแบบเป็นก็คือได้เหมือนที่ Well, they did their best. He's not happy. ยังมี He's not happy. ทีนี้เพราะน้องต้องว่ายออกไปไกลจากจุดเดิมหน่อยนะครับต้องใช้พลังงานเยอะกว่านี้ซึ่งก็เมื่อกี้บิวกี้มันก็แบบตานิดนึงแล้วก็น้ำเข้าจมูกอะไรของมัน Yeah, I've got really blue eyes, and I think I've heard the lighter your eyes are, the more the sun can affect them. ใต้น้ำตรงนี้เราต้อง So I imagine I'd be like this. ซึ่งเราตัดสินใจที่จะไปถ่ายที่เกาะราชาพอเราเห็นใต้น้ำของเกาะราชาจริงๆนะคือมันแบบ See different time. Look, this now says the 9th. These dates are really in my head confusing. ทางไม่ไกลเลยออกจากหาดนิดเดียวอ่ะมันแบบน้ำมันลึกแล้ว 3-4 เมตรแล้วก็ถ่ายใต้น้ำเป็นปะการังได้ด้วยทุกวันครับปรึกษา Okay. เด็กครับเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กมันไม่ไหวแล้วมันต้องขึ้นนะฮะไม่ทำอย่างนี้ไหม ถ้าน้องรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วอยากจะขึ้นแล้ว You're gonna have to make a signal, yeah. อยากจะขึ้น เราไม่สามารถขึ้นได้เลยนะคะเดี๋ยวครูทีมซัพพอร์ตจะเอาชุดให้เราใส่ Okay, thank you for telling them there's hand signals. เราอาจจะขึ้นทันทีทันใดไม่ได้เราต้องใจเย็นๆแล้วนะคะ ใช่เวลาขึ้นอย่าตีขา Okay. ปล่อยตัวลอยขึ้นแล้ว Yeah. ไปเรื่อย ใช่ค่ะปล่อยลงจากกอด See all the training you have to go through for this movie? มีแพลนพาน้องลงไปถ่ายฉากใช่ไหมคะบนผิวน้ำแล้วก็ใต้น้ำที่ประมาณความลึกสักประมาณ3 เมตร 3 to 5 meters. แล้วก็ทำฉากที่ยากสุดก่อนเลยแล้วพอน้องเสร็จเราก็จะขึ้นมาบนผิวน้ำ Yeah, do the most difficult scene. They will feel great when they get it done. I don't know how I would be able to because I don't have the best lung capacity. คุณเริ่มชินในทะเลเพราะว่าเราซ้อมในสระมาดีมากก็จะ Yes, it's just training. อาจจะต้องแบบปรับความรู้สึกปรับตัวนิดหน่อยใช้เวลาไม่นานค่ะก็ทีมซัพพอร์ตก็ลงไปด้วยค่ะก็คือเราจะมีทั้งหมด5 คนทีมซัพพอร์ต5 คนนักแสดง2 คนตากล้องแล้วก็มีพี่ยง Yeah. นั่นแหละค่ะก็ทีนี้เนี่ยพอพุ่งกับบอกว่าโอเคเริ่มแล้วก็ค่อยๆสัญญาณกันเนาะ Signal the guys have to take everything off. แล้วก็คือจะถอดชุดก่อนถอดชุดสกูบาก่อน The last thing you take off is the ก็ mouthpiece. ถอดหน้ากากพอเสร็จหน้ากากปั๊บก็ให้น้องหายใจเข้าออกสัก 3-4 ทีแบบพร้อมแล้วก็ถอดเบรกออกจากอย่างเงี้ยน้องก็เริ่มแสดงฉากที่คุมกับบรีฟมานะคะ เราอะเอาไปอยู่ด้านโน้นแล้วเรายิงแบบที่ฟอกราวมันเป็นปะการังเยอะๆเราไอ้ This is a lot. They went through a lot to get this film. เขาแบบอยู่ใกล้พื้นมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะพี่ การทำงานก็คือว่าจะมีทีมงานส่วนหนึ่งอยู่บนเรือเพราะบนเรือเราจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างอุปกรณ์กล้องอุปกรณ์ไฟ It's a รว lot. มถึงอาหารการกินทุกอย่างจะอยู่ในเรือใหญ่ที่เราเดินทางมาจากฝั่งเมืองซึ่งเรือนี้จะอยู่ประมาณกลางทะเลเพื่อแบบเราหยิบของใช้อะไรต่างๆจะได้สะดวกและมันก็จะมีทีมงานอีกชุดหนึ่งที่จะไปอยู่ที่ฝั่งชายหาดเพราะฝั่งชายหาดเนี่ยมันจะเป็นฝั่งที่ใกล้กับจุดที่น้องได้ถ่ายทำจริงๆอะไรเงี้ยฉะนั้นเมคอัพหรือสไตล์ในทะเลก็จะอยู่ฝั่งนั้นเพื่อ Oh yeah, they have to fix everything, make it sure it's waterproof. ฉะนั้นทีมงานเราจะแบ่งเป็น2 ชุดโดยที่เรือใหญ่อยู่ตรงนี้ทีมงานชุดเล็กจะอยู่ที่ชายหาดตรงนี้ส่วนน้องอ่ะจะถ่ายทำตรงนี้ There's a lot that went on to shoot this. A lot. ตำแหน่งนี้ปากไม่เป็ดหลับตาไว้นี่แหละปากนี่แหละกว่านี้แอคชั่น Yeah, I was gonna say you're taking way too long to get them to film this kiss scene. Way too long. I know he wants it to be really intimate, but he's asking a lot in this moment, and he's taken a long time to get what he's saying. See? Struggling, yeah. See, they need to breathe.
And it's scary when you take too long to get there with the mouthpiece. ตัวพี่เองอ่ะพี่ไม่เคยถ่ายฉากใต้น้ำด้วยอะไรเงี้ยไม่เคยมีประสบการณ์ในการออกทะเลเพื่อไปออกกองถ่ายเนี้ยคือมันยากมากคือหนึ่งคือร้อนมากคือมันร้อนแล้วก็แบบมันอยู่กลางทะเลแบบตั้งแต่ I just feel like he's taking too long to get what he wants. From 6 a.m. to 2 p.m. 6 a.m. to 2 p.m. มีช็อตอะไรบ้างเพราะว่าการที่เราจะถ่ายเต็มฉากได้มันใช้เวลานานมากและการกั้นหายใจที่อยู่ใต้น้ำเราไม่สามารถถ่ายทุกโมเมนต์ได้ฉะนั้นเราต้องค่อยๆถ่ายทีละโมเมนต์ฉะนั้นเราก็เลยจะวางแผนกันว่าสมมติว่าโอเคครั้งนี้พี่ขอถ่ายแคบก่อนนะแต่เป็นการถ่ายแคบแค่มองตาช่วงแรกบิวกิ้งพีเขาก็จะ That makes sense what he's saying now. Do the close-ups, do all of this, then do the kiss. You were asking too much all at once. ก็เล่นต่อยาวไปได้ถือว่าเป็นกำไรของพี่แล้วก็ถือว่าเป็นการเซฟพลังงานของพี่อย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องแบบขึ้นลงหายใจบ่อยหลายเทคอะไรเงี้ยรอกล้องแป๊บนึงนะบิวกิ้งเอามือลงก่อนอันนึงก็สงสารพีมากๆเลยคือพีเป็นคนกลัวปลาการังมากนอกจากกลัวปลาการังแล้วก็กลัวปลาด้วยคือน้องกลัวปลาแบบเหมือนแบบพอปลาอยู่ใกล้ๆก็จะแพนิคอะไรเงี้ยรวมถึง Yeah, he doesn't like fish. พอเรามองลงไปข้างล่างมันจะดำๆอะไรเงี้ยมันก็แบบมันน่ากลัวสำหรับพีอะไรเงี้ยพีก็กลัวมากอะไรเงี้ยมันก็มีบางโมเมนต์ที่แบบพีก็เหมือนหน้าซีดอ่ะพี่ก็เห็นว่าแบบเชี่ยพีหน้าซีดแบบพีกลัวจริงๆ Well, if your actor's telling you they're afraid, believe them. Action The one yelling action is the first AD. A really important scene as well. ที่ยากสำหรับพี่อย่างคือเรื่องดำน้ำเพราะว่าพี่เป็นคนที่กลัวปลาการังมากพอมันไม่มีคอนแทคเลนส์ใช่ไหมฮะมันก็ Yeah, I couldn't see the fish. I get it without your contact lenses. I get it. It's really frightening when you can't see. มองเห็นมันไม่ชัดอะเรายิ่งกังวลไปอีกว่ามันใกล้เราหรือเปล่ามันอยู่แถวนี้หรือเปล่าทำให้รู้สึกแบบกลัวมากแล้วก็แพนิคมากจัดการกับสิ่งนี้ร้องไห้ก็เสร็จมาก็ร้องไห้ Leave him alone. ไม่คือจริงก็ทำไงก็ต้องทนก็ต้องอดทนนะก็ต้อง Yeah, he just had to kind of keep going. มันไม่ได้เหมือนการถ่ายทำบนบกเลยเพราะว่ามันใช้พลังคูณ10คูณ20คูณ30เลยหนึ่งคือเราจะสื่อสารผ่านสายตาก็ยากอยู่แล้วแต่ว่าการที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยเราต้องสื่อสารผ่านสายตาและกั้นหายใจด้วยและจูบกันด้วยอะไรเงี้ย It's difficult. น้องก็จะต้องแบบฝึกมาอย่างเต็มที่เพื่อจะได้ถ่ายฉากใต้น้ำYeah, keep it in until you're secure. And also to not make it look like they're holding their breath as well, it's really difficult. And they've added light, as you see in post-production, they added light on them. Okay, so they did practice the kiss scene. That makes perfect sense. This is quite a difficult period of time to film for them. They have such a good friendship. It's such a good friendship. แต่ว่าสุดท้ายก็เล่นได้นะสุดท้ายเราก็ถ่ายออกมาแบบรุ่งไปด้วยดีอะไรเงี้ยแต่ก็พอกลับมาถึงฝั่งขึ้นเรือปุ๊บอะพีก็แบบกึ่งจะเป็นลมเหมือนกันไม่ได้เป็นลมเหนื่อยเลยพีบอกไม่ได้เหนื่อยเลยกูกลัวปลาการัง Yeah, the fear of corals, yeah. ผ่านมาได้นะจ้าผ่านมาได้ด้วยดี นี่หายกลัวปลายังหายกลัวปลายังหายกลัวแล้ว He had to face a big fear of his. ตัวนั้นใหญ่มากเนี่ยใหญ่มาก
Leave him alone, you're such a tease. What a fascinating part of the documentary. It shows how many issues they faced and how difficult it was. And I was just thinking, I can imagine the frustration from everyone. What I really appreciated from them was them showing us the actual practice that went in for the diving scene, which was only a small fraction of the show, but how much actually went in. And they said they shot from 6 a.m. to 2 p.m. for one scene, and that does happen, but it is a very scary thing when you have to shoot that long for one scene. But as you saw, in the end, the reason that happened clearly was it wasn't working, so they shot it in increments, which makes perfect sense, which I felt, as the director said, he'd never filmed underwater before, so it makes sense why he wouldn't have known that. It's like you have to practice and find out while you're doing it, and it makes sense to break it down. And that then they got them to practice the kiss scene as well, because it's underwater. It's very different. I'm glad they could at least practice that and get better acquainted with that side of things. With PP's fear of corals and fish and not being able to see. I understand with, because I wear contact lenses and not being able to see that far. It's very scary when you can't see. And he's trying to face his fear. He didn't face it, but at least he got his job done, and that was extremely professional. And they were really showing you what goes into these shows, like just what's just slightly out of camera frame, as you see, and just how difficult it is to learn how to do those scenes. I do think he took a long time, the director, when it was first starting, the first few takes of how they could do the kiss scenes. And as much as you want it to be romantic, you have to break it down. It's dangerous because there's only a certain amount of breath holding, or holding your breath, you can do. But they got the scene done. We all know it's a beautiful scene. But watching all the issues they went through and how many reshoots they had to do, how many different locations they had to shoot at, probably how frustrating it was to film. Now, of course, we see the final product and they're happy with it. But can you imagine the actual difficulty that went into making it? Now you can see. And I really appreciate them for allowing us to take that step into their world to see. This was shot really difficult. And what they were able to get was magnificent. The director knows what he's doing. As much as sometimes I'm like, oh, okay, what we get, and because of editing, post-production does some phenomenal work on this show. And that's just a switch of maybe a shadow or lighting or just something like that, and it changes the mood completely. But I love that you guys can see what it looks like when they're filming compared to the final product, and you can see it's actually completely different in terms of light, saturation, all of that. That scene was very difficult, and I think that's why this whole episode was just dedicated to that, because it's a very important scene. Thank you for watching.